Tristan Koskor, parim mängija. Palun Tristan, annan sulle üle auhinna. Said ka väravalüüja jalavalgeks. See hooaeg on teil olnud üles-alla, üles-alla. Nüüd lahkus peatreener, on tulemas teine. Kuidas see teid meeskonnana mõjutab? No, eks see on jalgpallikarjääri üks osa, et kõigepealt vaatakse treeneri otsa, siis alles mängijatel, et sa ei saa kogu meeskond ümber vahetada, et siis on nagu kergem nagu treenerit vahetada. Eks ole üks osa jalgpallist ja ega ta lihtne ei ole, et tuleb jälle uue treeneriga harjuda, uue formatsiooniga, kõik, aga see on jah, üks osa, et pole midagi parata. Kui me rääksime pärast karika finaali, siis sa avaldasid lootust, et äkki nüüd hakkab ülesmäge minema, noh, vahepeal läheb ülesmäges, läheb jälle alla. Kas sa usud, et nüüd see viimane kolmandik sellest hooajast, võibolla te leiata selle stabiilsuse ja saate nagu järje peale? Tahaks loota, sest noh, eelkõige tahaks öelda, et nagu ma arvan, et suvised täiendused on ka väga kõvasti meile juurde annud, et nii Reginald kui ka siis Volkov, et nad on väga head täiendused, et kindlasti nemad annavad ka meile juurde siin meeskonnas, et noh, ei taha ära sõnuda, aga tahaks küll loota, et siit läheb ülesmäge, et elame näeme. Jääme lootma seda, Tristan, aitäh sulle. Aitäh. Ja nüüd...